Gel. Azmi Bey, iyi çalışmalar. Cenk, hoş geldin. Otursana. Sen şimdi şaşırdın tabii. Evet. Geri dönmeni beklemiyordum. Öyle kararlı çıktın ki. Ben kesin bir karar bildirdiğimi hatırlamıyorum. Ben yanlış düşünmüşüm demek ki. Kahve söyleyeyim mi? Yok ya, içmeyeceğim. Bu CV'yi ne yaptın ya? Bakmışsındır artık, insanlar 3 günde roman bitiriyor. Baktım tabii. Oldukça nitelikli bir kadınsın. Önümüzdeki iş alımlarda hemen çağıracağım. Önümüzdeki dönemi bekleyemez, hemen alınmasını istiyorum. Aslında var ya, CV'yi babaanneme versem hemen onaylardı. Ne yapayım şimdi, ona mı söyleyeyim, ben şikayet eder gibi? Öyle olmaz tabii. Kusura bakma, ben durumun aciliyetini kavrayamamışım. Hemen çağırırım. Teşekkürler. Babaannem sorarsa aşağıdayım ben. Evet arkadaşlar, hadi bakalım miskin, mutsuz suratlar değilsin. Enerji, daha çok enerji. Hadi daha sonra şaşırsınız, devam edin. Kolay gelsin. Sağ ol. Bir gözlem alabilir miyim? Tabii hanginden olsun? Ispanaklı, patisli, peynirli. Patatesli. Ey. Azra, Aa, Tarık, hoş geldin. hoş bulduk. Sen iyi misin? Biraz dalmış gibisin. İyiyim, iyiyim. Bir şey içer misin? Ayran? Olur, olur. Otur sen. Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Konuşabildin mi Gönül ablayla? Yok, henüz konuşmadım da aklımda. Çok iyi düşündün gerçekten. Çok teşekkür ederim. Gönül ablanın işe çok ihtiyacı vardı. Aslında ne diyeceğim ben sana? Hani senin şu iş başvuruların var ya, hani onlar sonuçlanana kadar sen de mi gelsen sonra? Ha? Yani hem Gönül ablayla beraber çalışmış olursunuz. Hani bu da böyle... Teşekkür ederim. Ama Gönül ablanın şu an işe daha çok ihtiyacı var. Ben bir şekilde geçiniyorum burada. Hem ikimiz birden doğru olmaz. Bak, bana yük olacağını falan düşünüyorsan... Hayır hayır, seninle bir alakası yok. Ben sadece bir şeyleri kendim başarmak istiyorum. Hem iş başvurularına nasıl olsa bir şekilde cevap gelir. Peki. Şu helvayı kavursam Cansu'ya yetişirim herhalde. Ah, yetişirsin kızım. Daha vakit var. Ha, o genç oğlan kimdi? Niye gelmiş? Tarık. İyi bir çocuk o. Gönül ablayı işe almak istiyor da. Ne güzel. Çok iyiymiş bu bak. Gönülde kapı kapı koşturmaktan kurtulur. Bana da teklif etti. Bu daha iyiymiş. Mektepli kızsın sen. Kabul etseydin. Yok, kabul etmedim ben. Bismillah. Niye ki? Çünkü personele ihtiyacı olduğunu sanmıyorum. Yani bana üzüldüğü için teklif etti. Aman Gönül abla kurtarsın da kendini. Ben başımın çaresine bakarım. İyi madem kızım sen öyle diyorsan. Hadi sen git. Helvanı kavur. Allah kabul etsin. Ben de eve geçiyorum. Sağ ol. Hadi.
Sizin geleneğiniz, sizin kurallarınız, sizin istekleriniz, sizin tayin ettiğiniz bu istikbal. Ben bunları istemiyorum. Yeter artık bitsin. Bana dayattığın o köhne işinden, boynuma doladığın o geçmiş yularından da kurtulmak istiyorum. Anladın mı? Bitsin artık. Allah kabul etsin. Amin. Sen ne yapıyorsun mutfakta? Babamın yedisi için helva yapacağım da. Azra. Ben bugün bir kötü oldum. Ne oldu? Beynim başım bulandı, gözüm karardı. Ah teyzeciğim. Arasaydın ya hemen beni komşudan, ben gelirdim hastaneye götürürdüm seni. İyi misin şimdi? Çok şükür iyiyim. Aklım başıma geldi Azra. Nasıl yani? Bir şeyler mi hatırladın? Ne hatırladın? Bir saniye. Alo? İyi günler. Ben Çelen Grup'tan Azmi Yelkenci. Şirketimize bir başvurunuz olmuş. Mülakata çağırabilir miyim size? Öyle mi? Tabii ki mutlaka geleceğim. Çok memnun oldum Azmi Bey. Çelen gruba mı gelmem gerekiyor? Evet. Tamamdır, teşekkür ederim. Görüşmek üzere. İyi günler. Ben sana demiştim. Sen benim uğurumsun demiştim sana. Gönül abla iş buldu, şimdi sıra bende. Ne? Çok matah bir yer sanki. Şeker teyzeciğim, Çelen Grup orası. Çok köklü bir yer. Restoranları var, aşevleri var. Ne var? Bir sürü yer var onun gibi. Ne özelliği varmış bu iş yerinin? Bak, orası için tam bir yükseliş hikayesi diyorlar. Benim bir arkadaşım anlatmıştı. Oradaki yönetici kadın var ya, her şey sıfırdan gelmiş. Yani o kadar çalışkanmış ki böyle bir tane çorbayla başarmış her şeyi. Ya inanabiliyor musun? Bir tane çorbayla. Koş koş hadi. Sanki hemen işe alacaklar seni. O konuda haklısın tabii. Personel seçimleri biraz zor oluyormuş. Yani mülakatı geçmem lazım yarın. Ama olsun. Ben yine de şansımı deneyeceğim. Sen şu helva yapmayı becer de önce. İş sonra gelir. Güvenmiyor musun sen bana? Kolay gelsin Cenk. Kolaysa başına gelsin. Şaka. Sende bulaşık yıkayacak tip yok. Şu CV'sini verdiğin kız arkadaşını bugün aradım. Görüşmeye gelecek. Öyle mi ya? Süper. Teşekkürler. Buyurun Azmi Bey. Suat senden bir şey isteyeceğim. Tabii emrinize amadeyim. Gel sana bir çay ısmarlayayım. Ama şef kızar daha molaya... Ben çağırıyorum oğlum. Tabii. Tamam. Yarın işe başlayabilirsiniz Zerrin Hanım. İlk hafta için deneme süreci diyelim. Sonra işi kaparsınız zaten. Bir sorun çıkmazsa da devam ederiz ha? Tamamdır Mesut Bey. Siz hiç merak etmeyin. Benim tecrübem var zaten. İyi o zaman. Hayırlı olsun. Peki, ben müsaadenizi isteyeyim. Tabii. Güle güle. Hülya'cığım, hoş geldin. Zerrin Hanım, yeni sekreterimiz. Hayırlı olsun. Teşekkür ederim. O zaman iyi günler. İyi günler. Hadi gel otur.
günler hocam. İyi günler. İyi günler. Arda. Arda. Ne oluyor? Neyin var? Bütün dersi uyudun. Sıkıcıydı hocam. Bir şey yok. Hadi gidelim Arda. Ceyda sen de uyuyordun. Hayırdır? Dün gece uyumadık da hocam. Arda da uyumadı. Niye? Bir şey mi oldu? Beşik salladık. Çok komik cidden. Çok sıcak hocam. Çok sıcak yani hiç esmiyor. O değil de nem çok, nem. Hadi. Senin bu Cansu Hoca ile işimiz var. Bak ben sana söyleyeyim. Yüzü üstümüzde. Ya yok o şimdi abimin arkadaşı ya ondan işte böyle ilgileniyorum ayaklarına başka bir şeyden değil. Şekerler ne zaman geliyor? Yarın. Tabii biraz para lazım. Bunlar farklıymış. O iş bende. Tamam o zaman. Yarın okula asar keyfimize bakarız. Alo Cenk, ne haber? İyi Cansu, senden ne haber? İyiyim, ne olsun. Ben de okuldayım. Çalışıyorum şu an Cansu. Okey, tamam ben o zaman seni tutmayayım. Akşama yemek yiyelim mi diyecektim. Akşam haberleşelim istersen. Tamam, görüşürüz. Ah be, kaydı elimden. Toplayıver, hepimizden enerjiksin sen. 50 tane taşımasaydın keşke. Sana mı soracağım kaç tane taşıyacağımı? Bana bak. Adam gibi yanlışını söylüyorum sana. 2 kere gidip gelsen olmazdı böyle diyorum. Git şimdi işine. Pardon, patronun torunu bulaşık ihtisasıyla atandı buraya, unutmuşum. Taşımadaki teknik bilgi için de teşekkürler. Ben şunları dağıtayım da çıkayım hemen. Sabah bir kötü oldum dedim. Hastayım. Ya yine bir şey olursa? Şeker teyzeciğim, az önce sana ilaç vereyim mi dedim. İstemiyorum, iyiyim ben dedin. Gene o kriz gelirse ben ne yaparım? Tamam, ben şimdi Gönül ablaya uğrayınca sorarım. Eğer işi yoksa gelip sana bakar arada, olur mu? Teyzeciğim. Turp gibisin, turp. Panik yapma, tamam mı? Gündelikten aldığın 3 kuruşu da eve gelesiye bitiriyorsun zaten. Yok manav, yok bakkal. Ne yapayım Nazım? Anca işte. Hem sen geçen akşam aldığın o kadar parayı ne yaptın? Onu de bir hele. Kızım, pilav arasına bağladım ya. Sen de gördün. Ha, o kadar parayı. Kimi kandırıyorsun sen? Sen bana hesap soracaksın. Git de o Azra'nın yakasına yapış. Gitsin senin maaşı istesin o üvey anasından. Alo. Ha Gönül ben, buyurun. Ben telefonunuzu Azra'dan aldım da yanlış anlamazsanız da bir teklifim olacak. Tamam oğlum, dinliyorum Tarık, söyle. Bana mutfakta biri lazım. Hem temizlik yapacak hem de gençleri çekip çevirecek. Tabii oğlum. Allah senden razı olsun. Tabii sağ ol beni düşündüğün için. Ben yarın gelir başlarım o zaman. Tamam çocuğum. Hadi yarın görüşmek üzere. Ne oldu? Bak Allah bir kapıyı kapar, öbürünü bereketiyle açar. Gördün mü? Kim o arayan? Azra'ya homurdanmaktan vazgeçersin artık Nazım Efendi. Azra'nın arkadaşı arayan Tarık. Restoranda birine ihtiyaç varmış mutfakta. Ama sadece temizlik değil diyor. Personeli de çekip çevirirsin diyor. Bana bak. Bunlar böyle senin gözün boyuyorlar ama sonra gene maaşını vermezlerse külahları değiştiririz ama. Ya ağzından bir kere de hayırlı bir şey çıksın. Bir kere de iyi bir şey de be Nazım. Doğru söyleyeni kimse sevmez ki zaten kardeşim ya. Allah Allah. Doğruya bak hele. Bunun yeri burası mı? Nursuz deve.
Gönül abla. Gönül abla. Ah, kuzum. Babamın ruhuna. Allah kabul etsin. Geç otur, ateş almaya mı geldin? Yok yok abla, kaçacağım ben şimdi bunları dağıtıp. Ya beni Cansu aradı. Apar topar buluşabilir miyiz diye sordu, anlamadım ben de. Allah Allah. Derdi ne ki? Bilmiyorum ki, buluşunca anlayacağım işte şimdi. Ha bir de çok işin yoksa sana zahmet bizim Şeker teyzeyi yoklasana ya. Hasta olacağım diye tutturdu, yalnız kalmasın bari. Ah canım. Yoklarım ben, sen hiç merak etme kuzum, yoklarım. Tamam abla, sağ ol. Azra, ben sana bir şey söylemeyi unuttum. Senin arkadaşın Tarık aradı beni. İş yerinde elemana ihtiyacı varmış, gel çalış dedi. Vallahi dünyalar benim oldu, Allah biliyor ya. Çok sevindim ablacığım. Gerçi ben biliyordum zaten, Tarık bana bahsetti ama sen ara söyle dedim. Ha, biliyordun da bana demedin, öyle mi? Ya kendim duy istedim. Daha güzel oldu işte böyle. Yarın başlayacağım inşallah. Hayırlı olsun şimdiden. Hadi ben kaçayım, öptüm. Hadi kuzum. Şunları da yıka, öyle çık molaya. Patron iş bitmeden mola yaptırmıyor. İyi de bunlar öyle bulaşıyor. Ben makineyi kapattım. Niye şimdi getiriyorsun bana? Geri aç o zaman, ne yapayım? Bak benim sabrımı daha fazla zorlama. Bırak şuraya onları. Bas git sonra. Ne oluyor ya? Niye dikkatli çalışılmıyor burada? Şefim, Cenk Bey yardımcı olmayınca ben de hepsini birden tutamadım. Kes. Benim maaşımdan kes şef. Ben molaya çıkıyorum. Suat, sende bir tuhaflık var bugün ya. Neyse, topla şu dökülenleri. Senin işimizi halletmedim. Efendim Tarık? Gönül ablanın işi tamamdır kardeşim. Yarın gelip başlıyor. Adamsın kardeşim. Azra Hanım. Sadi Bey nasılsınız? Ne güzel tesadüf. Gayet iyiyim, teşekkür ederim. Siz? Sağ olun. Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı? Toparladınız mı? Yolunda, yani yolunda demek çok doğru olmaz aslında. Sumru ablanın yanından ayrıldık. O öyle istedi. Bir süre Mesut amcalarda idare edelim dedik. O da olmadı. Bir de üstüne yetmezmiş gibi Mert kayboldu geçen gün. Bütün emniyet onu arıyor. Hay Allah ya. Gerçekten kötü olmuş. Nasıl kayboldu ki çocuk? Bir bilsem, işte bakkala diye çıktı. Bir daha da geri gelmedi. Azra Hanım gerçekten çok üzüldüm. Ama siz içinizi ferah tutun. Yine çocuktur nasıl olsa. Emniyet bir şekilde bulur, merak etmeyin. İnşallah. Şimdi nerede kalıyorsunuz? Küçük bir ev buldum. Gündüzleri de gözleme satarak bir şekilde geçiniyorum. Ama böyle çok zor olur. Sigortadan gelen para ne oldu? Siz kendi payınızı almadınız mı? Ne parası? Anne ne işin var senin burada? Bir aptallık yapmana engel olmaya geldim. Anne saçmalama lütfen, bağırtma beni, git hemen. Ne saçmalaması Cansu? Ne saçmalaması? Eğer onları çağırırsan, beraber yaşamaya başlarsak mahvoluruz. Cansu, seni düşünmem lazım benim. Kendimi de düşünmem lazım. Biz başkalarının sorumluluğunu alamayız artık. Anne beni çok şaşırtıyorsun ya. Ben seni artık gerçekten tanıyamıyorum. Gider misin lütfen? Aa, gitmiyorum, hiçbir yere gitmiyorum. Geldi Azra. Cansu'yu aratmana gerek yoktu Sumru abla. Kendin arasaydın oturup beraber konuşurduk. Ha ama tabii kendi kendimi nasıl savunacağım acaba diye düşünerek kızını da alet ettin değil mi bu işe? Azra bak, bir beni dinle. Ne dediğini anlamıyorum senin Azra'cığım. Anlıyorsun bence. Bence gayet iyi anlıyorsun. Aa, Cansu seni çok özlemiş, buluşacağız dedi. Benim de işim yoktu, buradan geçiyordum. Seni göreyim diye uğradım. Ne var bunda? Ya sen ne kadar tehlikeli bir insanmışsın. Nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun ya? Nasıl? Azra bağırıp durma. Herkes bize bakıyor. Gel şuraya otur, güzel güzel konuşalım. Baksınlar. Özellikle sana çok iyi baksınlar. Babamın bizim rahatımız için yaptırdığı sigortanın parasının üstüne konan, bir de üstüne acitasyonlarla evlatlarını kapının önüne koyan kadını çok iyi baksınlar bence. Azra yeter. Yetmez. Yeter. Yetmez.
Yaşadığım hiçbir acıyı anlatmaya yetmez şu anda. Azra bir sakin ol lütfen. Sakin falan olamam Cansu. Ben senin annen gibi değilim. Onun gibi bencil, vicdansız, acımasız bir insan görmedim daha bugüne kadar. Üzgünüm evet annen kusura bakma ama gerçekler böyle. Emin ol gerçekler böyle. Tamam, o para geldi. Geldiği gibi de geri gitti. Borçlar ödendi. Ne sanıyorsun ha? Bir eve el koymayla bütün borçların kapatıldığını falan mı sanıyorsun? Bak bize ne oldu? Kiralarda sürünüyoruz biz de. Anne yeter lütfen. Azra, bak Cansu sen buna karışma. Ben artık Azra'ya doğruları anlatacağım. Anlat. Borç düşündüğümüzden çok daha büyük. Ancak bir kısmını ödeyebildik. Babanın pislikleri bir bir ortaya çıktı. Benden saklamana gerek yoktu bunları. Borçları tek seferde ödemene de gerek yoktu. Ya taksitlendirirdik. Gece gündüz hep beraber çalışıp öderdik. Böylece ben de Mert de sokaklarda kalmamış olurdum. Sen bizim neler yaşadığımızı biliyor musun? Ne acılar çektiğimizi biliyor musun? Of Azra, biliyorum. Öf, sen hep mağdursun. Kimse bana ne oluyor sormuyor zaten. Ne çekiyorum? Ben de çok acı çektim. O kadar kötü durumdayım ki insanların içine çıkamıyorum. Rezil oldum. Pes, gerçekten pes. Hep kendini düşünüyorsun. Sana söyleyebilecek hiçbir şey kalmadı. Azra. Azra bak beni bir dinle. Seni buraya ben çağırdım. Cansu, gerçekten şu an konuşmak istemiyorum. Sinirlerim çok bozuldu ve kalbini kırmak da istemiyorum. Lütfen, lütfen üstüme gelme. Pes. Pes anne. Ah Mert, şu an yanımda olsan, sadece sana sarılsam. Ne olur çık bir yerden, çok ihtiyacım var sana. Kimse benden koparamaz. Azra? Bir şey mi oldu? O kadar çok şey oluyor ki. Ben artık dayanamıyorum. Gerçekten dayanamıyorum. Kendime diyorum ki Azra umudunu kaybetme. Güçlü ol, ayakta kal. Ama yapamıyorum. Artık yapamıyorum. Kaybolmuş gibi hissediyorum. Nereye gideceğimi, ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Ya babamdan sonra tutunabildiğim tek kişi Mert'ti benim. Ama ben onu da kaybettim. Onu da kaybettim. Ya hayat neden bu kadar acımasız? Ha? Ben artık sadece Mert'i bulmak istiyorum. Mert'in ellerini tutmak istiyorum. Kokusunu hissetmek istiyorum. Dayanacak gücüm kalmadı artık. Azra, biliyorum senin için çok zor olacak ama sakin olman lazım. Ama ben inanıyorum biliyor musun? Sen Mert'i bulacaksın. Elinden tutacaksın tekrar ve bir daha hiç bırakmayacaksın. Ama lütfen toparla kendini artık. Tükendim. Çok tükenmiş hissediyorum kendimi artık. Küçücük çocuğa sahip çıkamadım ben. Ama bak unutma. Eğer sen tükenirsen umutların da tükenir. Kaybolursun. Böyle kendini suçlayarak Mert'i bulamayacağını sen de çok iyi biliyorsun. Şu an sadece sahip olman gereken tek şey inancın. Eğer sen inancını kaybedersen o küçük çocuk ne yapsın? Neye tutunsun? Haklısın.
haklısın ama ben artık o kadar güçlü olamıyorum galiba. İstemem. Azra! Ne oldu abla? Bu bir tuhaf oldu, bir huysuz oldu. Ne yemek beğeniyor, ne yemek beğeniyor. Bak sen çok sıkıldın, gel bir hava alalım dedim. Sen beni sokağa atacaksın değil mi? Kandıramazsın diyor. Bak Azra, sen bir iyilik ettin, aldın getirdin ama ben bilemiyorum bu işin sonunu. Abla tamam sakin ol. Bunu almıştır o, ben konuşurum şimdi onunla. Tamam, ben eve gideyim hazırlanayım. Yarın işe başlayacağım ya biliyorsun. Çok sağ ol ablam geldiğin için. Görüşürüz. Şeker teyzem. Ne oldu sana? Yüzün düşmüş senin. Ne olacak? Bu saat olmuş yoksun. Elin kadınına beni bıraktın. Açım ben. Gözüm kararıyor. Gönül abla seni aç bırakmamıştır ama. Ya koydu önüme yal gibi çorbayı iç dedi. Yer miyim ben onu? Aa, o ne demek? Gönül abla yıllarca bizim evimizde yemek yaptı. En iyi bildiği şeydir. Sevmiyorum ben o kadını. İstemiyorum. Şeker teyzem o nasıl laf? Bence senin sinirlerin bozulmuş. Ben sana bir tane kahve yapayım da sen kendine gel, olur mu? Ben bayat kahve içmem. Bak şimdi. Baktım ben açıkta kalmış. Kahve gibi kokmuyor. Ah! Ne oldu? Neren ağrıyor? Hastaneye götüreyim mi seni? Yok benim bir şeyim yok. İyiyim ben. Sen niye böyle huysuzlandın Şeker teyzem? Hani sen benim uğrumdun. Ne oldu benim Şeker teyzeme? Şekerim mi kaçtı yoksa? Şekerim kaçtı ya. Kapıya mı koyacaksın beni? Aşk olsun, o nasıl laf? Ya ben niye seni sokağa atayım ki? Kurtulmak istiyorsun benden, terk edeceksin. Sokağa atacaksın beni. Ah Şeker teyzem, sokağa bırakılmanın en büyük acısını ben yaşıyorken niye yapayım ben sana böyle bir şey? Ne yaparsın? Tanıyor musun beni? Tanımıyorsun. Tanıdım ben seni. Hem de çok iyi tanıdım. Bak daha senin dualarınla birlikte benim kardeşimi bulacağız. Birlikte güzel bir aile kuracağız. Ha tabii sen kendi aileni hatırlarsın, gitmek istersin. Ona bir şey diyemem ama... Bak ben bu kadar güzel hayaller kuruyorken sen niye böyle huysuzluk ediyorsun ki? Yapma böyle. Efendim? Azra selam. Daha iyisin değil mi? Ya ben biraz önce sormayı unuttum. İş yerinden dönüş oldu mu sana? Aa evet. Evet aradılar. Ben sana söylemeyi unuttum. Yarın görüşmem var. Teşekkür ederim tekrardan ilgilendiğin için. Rica ederim. Bak hayatta güzel şeyler de oluyormuş. Üzme kendini. Hoşça kal. Ne o telefonda fısır fısır? Beni nereye göndereceğini mi konuşuyordun? Hayır. Hiçbir yere göndermiyorum ben seni. Hep burada kalacaksın. Hep benim yanımda kalacaksın. Senin başına bela olacağım ben, anladın mı? Asla kurtulamayacaksın benden. Alay ediyorsun benimle. Seviyorum seni. Cansu, bir dinlesene beni ya. Bu evi sigortadan aldığım parayla almadım ben. Kendi birikimim vardı, onunla aldım. Anne yapma ne olur. Ya sen hiç çalışmadın ki. Hayır, Kemal abiden aldığın bütçeyle ev parası mı birikir ya? Cansu sen beni niye anlamıyorsun? Niye anlamıyorsun? Bir kere ben evlendiğimde bankaya hesap açtım. Öyle altınlarım falan param birikince de gidip oraya koyuyordum. Kendi kendine birikti. O parayla aldım. Hem sen de amma gözünde büyütüyorsun işte. Saray değil, yalı değil, ev işte. Anne burası gayet pahalı bir ev. Yok o kadar da değil. Zaten tamamlamadım ki yani. Daha borcum var, ödeyeceğim. Umarım öyledir anneciğim. Umarım. Sen nereye gidiyorsun? Cenk'le buluşacağım. Ben?
Bitti sonunda. Çok yoruldum. Sabaha bozulur onlar. Dolaba koysana. Şeker teyzeciğim, benim buzdolabım bozuk. Biliyorsun sen de bunu. Ben bunları Nermin ablaya götüreceğim. Şimdi o koyacak dolaba. Sırtıma batıyor bunlar. Ovayım mı sırtını biraz ister misin? Bunlardan kaç tane var? Neyden? Yastıklardan. 3 tane. Hadi git getir. Koy şuraya hadi. Niye, ne yapacaksın? Getirsen. Al teyzeciğim. Ne yapacaksın? Hadi şunları Nermin'e götür de bozulmadan. Tamam. Ne yaptın bunlara? Söktüm. Biri çok şişmiş, biri boş. Sırtıma gelmiyordu. Ne olacak şimdi bunlar? Şimdi bu yünleri elinle dideceksin. 3 eşit parçaya bölüp yüzlere dolduracaksın, dikeceksin. Benim de sırtım rahat edecek. Peki gece gece biz niye bununla uğraşıyoruz bu yorgunlukla? Ne o? Hemen pes ettin? Yok pes etmedim ama çok yorgunum be teyzem. Ben bu gece yastıksız mı kalacağım? Ne olacak benim halim? Yastıksız bırakmayacağım ben seni. Nereden bulacaksın yastığı? Hepsini döktüm. Yapacağım. Yapacağım, ne yapalım? Yapalım çıksın aradan. Bana kızıyorsun ama içinden gelmiyorsa o işten hayır gelmez. Bırak, istemez, yapma. Yok teyzem yok. Kızmıyorum ben sana. Haklısın, sen de sıkıldın biliyorum. Yapacağım artık. Yapacağım, kalksın ortadan. Senin yarın iş görüşmen vardı değil mi? Evet. Bekle, çok gidersin. Gitmem lazım. Böyle bir fırsatı kaçıramam. Hadi git. Kaçırma, git. Alo Ceyda, ben çok kötüyüm. Berbat durumdayım. Çok fazla terliyorum. Ölüyorum zannettim az önce. Ben de çok kötüyüm Arda. Bütün gün kustum. Hemen bir duş al ve yat bence. Tamam yatacağım. Yemeğe çıkalım dedin, sadece ben yemek yiyorum. Bu ne? Ay ne bileyim ya. Senin canın mı sıkın bir şeye? İş mi sıkıyor? Ya da hayat mı sıkıcı? Toptan sıkıcı desek de olur. Yapma Cansu, Allah aşkına ya.
İnsanlar neler yaşıyor bilsen. Bence bizim bu yaptığımız sadece şımarıklık. Hakkımız yok buna. Haklısın. Ama ben kendiminkini şımarıklık olarak görmüyorum. Bence ben etrafımda olan olaylara kayıtsız kalamıyorum. Ama yine de senin yanında huzurluyum. Öğretmenlik nasıl gidiyor? Fena değil. Ergenlerle uğraşıyorum işte. Biliyor musun Arda sana hiç benzemiyor. Benim kardeşim kimseye benzemez. Yok. Yani genel anlamda değil de... böyle davranışlarına bir tuhaflık var sanki. Nasıl yani? Yani nasıl anlatsam... böyle bir ters ters konuşuyor, abuk subuk şakaları var. Hayır, Arda'yı tanıdığım için garip geliyor. Ya o kadar takılma. Liseli bunlar. Hatırlasana zamanında biz de aynıydık. Yok. Biz öyle değildik. Bir kere haylaz değildik biz. Yani keyifliydik. Huzurluyduk, sakindik. Uzun uzun konuşurduk seninle. Boş boş konuşuyorduk. Hatırlasana ya, sen 1. sınıftaydın. Ben son sınıftaydım. Sana böyle abilik falan yapmaya çalışıyordum. Bayağı komiktik yani bence. Aşk olsun Cenk. Yani o anlar değerliydi benim için. İyi tamam. Biz harikaydık ya, mükemmeldik. Ben sana integrali anlatıyordum. Sen de bana ay tutulmasının tedirginliği altında coğrafyada çıkan böyle paralel meridyen sorularının cevaplarını sayıyordun değil mi? Harikaydık biz ya gerçekten. Geç oldu biraz, kalkalım gidelim mi? Ne oldu şimdi ya? Yok bir şey, geç oldu. Sen hala kapris yapıyorsun bana. Liseli kafasından çıkamamışsın ki. Ya Cenk yapma lütfen. İyi tamam. Hadi kalkalım. Oh, tatlı da çok güzel oldu yemeğin üstüne. Ay babaannem olsa nasıl söylenirdi şimdi hazır tatlı yiyoruz diye. Sen de haksızlık yapma ama. Bunu en iyi o yapıyor. Aman eksik olsun tatlısı. Keşke birkaç ay daha gitse. Gitmez. Valizini almamış. Neyse ben kaçtım. 1-2 saate gelirim. Gecikme. Tamam. Anne, yarın için bana para lazım. Neye lazım yine oğlum? Ya konser var da rock grubu gelecek, o yüzden kişi başı 350 kağıt. Allah Allah. Hangi rock grubuymuş bu böyle kişi başı 350 kağıt? Ya anne nereden bileceksin sen? Git al oradan cüzdanımdan kartı çektir biletini. Anne yok öyle kartla falan olmaz. Bana cash lazım ya. Nakit vereceğim işte. Ay tamam Arda, yani 2 dakika şuraya oturdum. Bir huzur vermeyeceksin. Ay Arda, aman Arda. Yeter Arda, sus Arda. Devam etsin mi Arda? Ay tamam. Tamam yarın veririm. Yarım veriyorsun. Bak tamam Arda işte ya. Tamam benim istediğim bu. Bundan devam et. Bu güzel. Ha? İyi geceler prenses. Uçuşa hazırlan. Aşkım. Canım. Şu liseli muhabbetinden bir kurtulsak. İlişkimizin bir adını koysak. Bence de. Zemini hazırlayalım da annemle tanış artık. Bence tam zamanı. Hadi şimdi tanışalım. Saçmalama dur. Daha senin iş için para koparmanın yolunu yapamadım. Ya Melis ne yapıyorsun hayatım ya? Dil kursuna yazılacağım diyeceksin. Parayı alacaksın, benim hesabıma geçireceksin. Konuştuk bunları. Tamam ben de öyle yapacağım zaten. Ama bunu konuşurken babaannemin de olması lazım. Annem bana kırın yaparsa babaannem bana kıyamaz, destek çıkar. Ya lütfen sevgilim, bul parayı bana. Saçma sapan şey için dükkanı kapatmak istemiyorum yani. Anladın mı? Tamam bulacağım merak etme. Hadi bir yerlere gidelim. Zaman sıkıntım yok, babaannem yok. Diyorsun. Diyorum. Hadi gidelim. Korktun mu? Sakın korkma. Ben seni çok seviyorum. Ben sana hiç zarar vermem. Ama bak ben varım artık senin yanında. Hiç kimse seni üzemez. Hı?
Mehmet'im değil mi sana? Hı? Senin annen olayım mı? Fatma annen. Sen artık benim oğlumsun. Benim Mehmet'im. Azra'yı ara. Anneyi ara. Senin annem benim. Hayır. Benim senin annen. Hayır. Fatma senin annen. Sumru benim annem. Tamam, bağırma yavrum lütfen. Benim annem Sumru. Benim annem Sumru.